Пу чылда Хакасияның хоосчылар пірігізіне 25 чыл толчатханда, аны олар Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг туразында пос оңдайлы таныхтабызарға чаратханнар. Иди пістің кӧрігҷілерге пу тустың аразына чайылған аймах жанрлығ хоостар сығарыл парғаннар. Пейзаж, живопись, натюрморт, графика, археарт оңдайлы толдырылған тоғыстар — ол Хакасияның пӱӱнгі омазы полча. Ағаа тігілген, чазалған, киртілген тоғыстарны хозыбысса, чайаачы ис-пайыбыс илееде алғып парыбысча. Аннаңар даа пӱӱнгі кӧзідіге хатығ таллағлар парғаннар. Кӧп хайығ чиит устарға салылған. Кӧзідімге, хабарҷы Лариса Баканова-Кискидосова пеер пір ле тоғыс ағылған. Ол чон хайиина чарыпчатхан ызых атты чайаан. Скульптор Эльвира Чанкова алындағы чылларда харахха тасталарға хынықсабаан ох. Че аның иділген тоғыстары чонның хайиин чылдаң чылға тартчалар. Пу тоғыстарны мин пу чыл иткем, ну, где-то чарым чылҷа полар. А пу тоғыстар, ну, хан турының, ну, пістің родовойдың ханының, ну, как портрет полча, ниме, вот, аның ещё полар, фигуразы полар ещё. Вот. Ну, вот, мындағ техникадаң ам на кізілер кӧрчелер, видимо, мин иткем, но только кічіҷек тоғыстар. Таныхтир кирек, пайрамнығ кӧзідіге сығарылған тоғыстар ӱр ниместер тимнелгеннер. Георгий Сагалаковтың, Виталий Кызласовтың хоостары, тізең, тӧрезӧк аймах кӧзідіглердең сыхпин сыхчалар. Олардаң хости Григорий Краснов парча. Пӱӱн ол пір саңай пис хоос турғыс салды. Надежданың, Александр Кобульцовтарның тоғыстары хайдағ даа кӧзідіглерні сіліглепчелер. Марат Бурнаковтың Владимир Агеев амды алынҷа кӧрістіг устар пол парғаннар. Пістің Окуневтің тузындағы хоосчылар хайдар хынчалар андағ тоғыстарға. А полған на хоосчы, я, позының іди тігі тадар оңдайларының тоғынчатхан хоосчылар. Олар постары прай хайдағ-да позының кӱлӱзін таап алчалар аннаңар. Ол іди тапхан кӱлӱзі, мин сағынғанда, иң тігі хоосчыларның оңдайларын, хоосчыларның сағыстарын прай піди киречілепчелер. Сағамғы туста республиканың хоосчылар пірігізінде 30-ча араласчы саналча. Че пайрамнығ кӧзідіге оларның 50-ҷе ле тоғызын сығар полғаннар.